Ka lawm tuk hna. A pakhatnak ah zei ruangah dah CDF Mara headquarter ah tiang la ding in le hika lei thu sising kanmah ting i Shinling i ti an na tim ti ahcun a pakhatnak ah kan zoh ahcun AA policy khi kan zoh la. AA nih hin nan thei ko la mipi cheukhat cu nan thei ko la. AA nih a hmasa bik ah Bocho Thum Nai nih a chimmi cu Confederation theih ma neih daw sani a ti. Ma Confederation ka kal lai a ti. Le ma cu Confederation timi cu Lullato nai ngai ti he kha ai lo. Amah belte a min kha cu a dang a si ko nai khin Confederation timi cu naingai chia ya siseh defense lei siseh amah ti tat nih dir i naingai pakhat kong le seh mah khi ai tim ni si AA nih hin Rakhine nih hin le mah lio ah khan anni nih cu MDF MTC nih cu Rakhine policy ah khan phone i state pine pakhat Mara ram hi pine pakhat sitar ding i na tim. Mah cucu AA policy chungah ka van lut i Mara ram hi state pakhat hmu ding ah khin ser ding ah khin an tim. Cun AA nih hin Palewa te ko nih si khumi miphun umnak khi an duh kan ram ti an chim. Le a putin cu Thepeng Council pawl nih a putin cu an chim lo. Natin tu cu a fiang ko kha an tual mi an tual sermi kha a fiang ko kha. Khayan pakhat in kan vei kan pek mah bantukin administration kan kalpi ti phun kan chim ko kha mah kha confirm confirm cang ko kha. Le annih na timi cu khumi umnak khi MDF le AA nih an ruahmi cu khumi ram ti um lo, khumin um lo. Mara le Zakhain lawng hi nisa samu um boundary um ti khi na dirpi mi si. Le kan hnulei bia pakhat ka theimi cu Rakhine sinah AA sinah an kal le Palewa nih hi Mara ran Mara hi kan pe ko. Khumi umnak hi Mara ram kan pe ko tiin an hal. An hal le AA nih duh lo. Ma cucu ka thei kan theimi si le tete ṭhangṭhan um lo nai khan an kan chimmi khan ka theimi si si khomi si ya ti cu an tim liam na le an tuahsernak kan hmu ti ka mu le mah ti ah khan MDF MTC nih AA nih Mara ram ah hi CDF Mara Chinland Council Chinpi i a dirpimi phu te ko ne si. An um po si cun kan tuah kho lai lo, kan si kho lai lo ti khi na tim. An ruah. An ruah tiah khan kanmah hi cimit cimit ding khin an kan an kan tim peng tu tiang si. Pakhat. A pahnihnak ah CB lei kan kal lai, kal lo a ṭha ti lo. CB dirhmun kha kan zoh tikah khan ṭangpai lei ti ko ne seh. Annih hi myopai lei zong hi si hlo siseh dangdang siseh hi an duh. An duh tikah khan ṭhuatpawng um hlei um hlei lo. Mah ṭhuatpawng umnak ding cu kanmah Mara atu hlanlio Thantlang myo ne te ko ne si kan nih kan aumi cu sawm hi tawng cu tin kan um mu. Ka tu kan na ma thana cho um na hi hmun hi hi ka lei in pho in ka lei myo pan lei khi kal tho mang in mu ni mi influence influence te khi to ni na tim ma chu chu CB he AA he MDF he kom i CB idea te kong le se ken na tim ni na a pathum na zeidah na tim ri ti cun Atu ni international boundary te kong le si India le Myanmar ram ramri khi thenchung an duh. Mah kan umnak hi kan nih India le Kawlram nisa boundary si le mah hi thenchung an tim. Mah cucu zeiruang na dah a si cun atu hi nan thei pah lengmang ko lai. An nih hi atu ri thaisi mu mu sewa ta kong le si lei siseh atu lene kheya lei siseh hika lei in an ti kan ni nih kan thu kho si cu an tim cu kan thu kho si cu India lei he kanmah sipuai lanchang te ko ne si mu sewa lei mu tiin ruahchannak he khan um rih. Le mah keimah kan nih kan hmu ni cu mah a chep pathum bak a si ti hi hmu khawh si. Mah rung ah hin CDF pawl hi kan hlo citcet a hau ti khin an tim hna si. Hlo i anmah hmunhma nan dihlak kanmah nih ṭhengcho in kanmah Mara nemi in atu myaungpaing lei Chinpi myaungpa lei in thusisin khawh na le nemi mu boundary ṭhengcho viar khi an tim mi si. Mah ruang hi kan nih hi he che ti lang kan doh mi si. Ti kha kan hmuh ni le kan ton ni cu a si. Kha ma cucu a pakhatnak biahalnak kha siselaw a pahnihnak khan zaangfah tein zeidah si kha a van chambau le. Voi zeizat thla voi zeizat thla an an rak kai hnu ah khin voi zeizat thla kahdohnak chuah cang timi kha. Ah si ka lawm. Atu atu 2021 i van thaw i 2023 kan hnulei zun thla ni 14 ni sarih tiang kha cu ka chim ti lai lo lon chin selo mu. Le atu kan ton lomi kanmah headquarter tiang an kan kal hnawh i cimin an kan timi tiang cu kan van chim lai. Zun thla ni sarih nin khan July ma ka? Sorry, sorry. July si. July ni sarih in khan an van kai le ni hlei lin thaw in khan an ka kap. Le a hmasa bik ah an kan kap mi cu annih an i timh mi cu an kan neng ngai. Ma cu zeidah si ti cun annih cu an si u si cho hi kan tlaih lai le upa pawl hi kan tlaih lai le a lulu in si ko lai le nan chia lai le an tli le an zam lai le ti khin an i tim mi si rua. Na ka cu ka ruahnak ka si mu. Le an van kai ba in khan Fantalan le Ngaphaipi khuathar kar ah ka si. Kan ni kan umnak pong te ka si. An van ra le ma cu cu dalang khan hman le Fantala khua i upa pakhat dalang khan hman le kanmah CS khan chon. An chon le Chikkhatte mipi nih ton an duh hna i nan van ra ta lo an ti le kanmah CS le taihmu pakhat hmati taihmu taihmu hmati tai taihmu he khan an kal meithal khan kan cio an kal le mah cucu lemheuh an ti le an kap le van ṭhat cu Pathian nih an kan kham le kan i hliam lo le kan ni le nih khan CS le nih khan kap chin hna le kan van luat khawhmi si. Le mah ti thaw in cun tuni tiang hi atu kha a cice bak khan voi li si lai le a voi voi li si le a cice lo tukmi mu man CS an kapmi tete hna vei tete hna nih cun voi sarih si cang. Dihlak in voi sarih kan kap cang. Thitai sai mu ti kha mu kha voi sarih kan i kap cang. Cun anmah lei nih hin drone in khan atu kha voi voi li voi li hi mipi umnak Ngaphaipi khuathar mipi umnak kha voi li kha khuachung bak kan bon an van bon van thla le inn tete hna kha van rawk. Mah khakha kan hnulei zong kha nan hmu ko lai kanmah saya mu vei zong kha bata i phui nih khan thupian chin kha van tuah ko lai kha nan hmu ko lai. Le mah cucu mah chungah in a sawl cakmi a ṭha lo cemmi thil an tuahmi cu bata i hmun simi tu Baptist Association Maraland timi office ah khan an van thlak khawh nan thei ko lai. Mah cu an thla lei hnu ah khuachung ah khan voi thum bak an van thla rih. Mah te tiang cu an thil tawn ning cu si. Le a kap in kan kap na hi cu voi sarih cu cang ti kha a tuina in van chim ta ka duh, van phi ta ka duh kha ma vel cu sala le dang dang te um si cu. Hika i Norway ummi Maipa Khaimi Cho timi pa nih Kan au lo an i tong i a ti si i an i tong i mah zong kha kah duh hna usih law direct kan kah ko la kan kah duh lo ruangah anmah tu nih ral a kan hmu i kanmah tu kanmah cu ral kan hmu lo anmah tu nih ral a kan hmu i a ti i tlai an i tim lio ah khan meithal van ah van ah hoi in a kahmi si an ti i ma cucu anmah MDF lei nih khin meithal cu a cunglei hoi maw meithal cu an kal an kah taktak silole thi ding kal ding in maw an an ti an i tim taktak timi te kha toifian in van kan chim ta law chikat te. Siseh siseh ka lawm. Mah lio khan annih cu first cu tlei khi an tim taktak hmangmi si. Nain an tlei an i zoh tikah khan kan ral si tiah khan annih nih khan cycle sisele asile cycle khan lam thlang kha a thlang silo cung kha fik na teng cycle khan na teng kan kan CS le kan tai pa kha na teng le ma hnu khan an van zoh tikah a si ti lo ah khan an van kap an van kap mi cu a fiang tuk Zeticun ṭha tein siseh lawng kha kan nei viarmi si. Kan ṭai hmu siseh, kan si siseh, kan chim viarmi si. Le an van kap le an khen lo. Mah hman hi an nih hi kan kan ruah si cun a tuai cu nei lo nei lomi pawl hna an si men lai ti zong kan ruah pah. Le kan ṭai hmu nih khan headset a kap lamcung si le an nih kha lamcung ah an um le headset a kap Mah chung kha kanmah CS khan ni ah lah lamthang khan thli lam kan ti lai ni ah ka van la a van la dih khan kan ṭai mu pa nih a va kal a va kap ve anni saṭai nan van kap ve anni kha saṭai nan van kap auto in kan van thlah mah ti khan kan CS nih kha van kap hnu khan kha ṭai mu van so ti le van so rih mah ti kha ram an phan hnu khan an kap an kap chih thluahmah si le kan nih le kan kap mi kha thimi zong an um kho dawh an um dawh a lo hma pum na thimi man si lai an um ko lai ya ti cun mah lio hman cun mino te MDF pa hi um a dir ve. Mah lio cun minap pa mider pa a sang pa nawn hi AA zong si AA si men lai timi kan ruahmi hi Mara holh thiam lo le MDF pa nih kha dir ti khan cycle nan van lio khan chim mi si le ma ah khan an nih nih that a kan duh tuk ni hi a di ko. A hmasa cu CS cu tlei cu an tim taktak nai an tlei kho lo tiah khan meithal an kah. Kanmah lei cun an kap ve ti kha fianternak ka duh. Kha si cun mi khu lei khan kan van kal ko la le kha annih hi kha an kan tlaihmi cungah an tuahmi hi chikkhat te tlaihnak he pehtlai in a si caah khan kan van chim hmasa ta la. 2023 January thla ni 24 24 ah kha kanmah nau le kanmah CDF Mara yebawl pawl te kong le se tamham hu biuham hu pakhat ai tel mi pali hi Pathain talan ti khi Kalay Palewa myone le ummi Mara ram ah khan pali khan an kan tlaih. Mah an kan tlaihmi hi zeitindah an tuah ti kha kei cu chim langhter ka duhmi si. Zeitluk in an sual timi kha langhter ka langhter ka duhmi si. Mah hna cu an van atu kha thla sarih hrawng an van kum khat deng an sinah kum le kan nau le nih an van kan thla i an van kan ton hnu i khin ahohmanh nih khin a dam i an um ti lo. Ayung cu a rawk timi an thiri hnalung rawk timi cun an ke a fak timi tiphung vir khin si. Matluk cu an tuahsernak hi a si. Le atu Bangladesh nisa lei in AA sakha lei hna khi an kalpi. Mah mah hna ahcun thla thum hrawng an um. Le Keimi hi tlawmpal te chim mah in pehtlai in ka chim ka duhmi cu keimi hi Pathian thluachuah in upadi lei hi upadi lei hin PhD tiang cu ka kai ka cawn. Le atu Geneva Convention te hna atu international law nih a saimi mu human right law nih a saimi te hna hi zatok cu ka cawn. Ka thei ka hngal ve ko. Le chim duhnak cu an tuahmi hi a fak ngai. Mah bantuk international law lei in human right law lei in Geneva Convention tete hna khin zeihmanh an rel lo. An duh paoh in khin tuah ko. Le kan nau le pali hna cu a dam in pakhat hmanh an um ti lo tu hi. Na cu voikhat na a voi hnih na ah hnaset tong hnathong hnaset tong ka se January thla hei July thla si sorry vei ah khi si February ni sari khi si hnaset tong le February ni sari ah pahnih an kan tlei rih hoi ma cu kan ralkap thum an tlei mi mu pitu ku cu na hnu ah van ra te a van ra te la February ni sari ah pahnih an kan tlei rih. Pahnih kan tlei rih le pakhat cu vanṭhat tein an kalpi ah khan a zam kho le luat kho dam tein mu luat kho le pakhat cu atu zong ah dam rih lo dam kho ding si ti lo a thlaw zong ah hman sasai ti lo matluk cu kan tuah le an thil tuanmi cu zeitluk in dah si ti kha mipi nih nan thei ko lai ka van chim ah khan cun Atu pitu an tlaihmi hi cu CDF na support ruangah ti an tlaihmi hi thor la chem. Le kanmah CDF Mara MC nih kan policy simi cu zei khom sinah mipi simi cu mah i yuche peng khun kan ti lai cu kan pek ko. Ya ti cun minung kan si cio ah khan lu khui timi kha kan nih cu hmai kha kan chiah. I dusa ten ai fiang te ko lai ti zong khi kan chiah chih. MDF a support zong ah CDF a support zong AS support zong ah dusa ten stay ko lai kan ti i pitu khi MDF a support rung ah ti i case va tat i va tlei khi um bal lo tu tiang hi. I naite an van kai i atu July thla an van kai i ni ni 14 ni bak ah khan Fantalang khua ah pahnih an ka tlaih. Cu an min te hna cu nan thei ko lai. Kanmah thupian che zong kha um ko la. An min tete hna ko cu an tlai i mah cucu zei case a si a si ahcun CDF na support ruangah ti khi case si. Khi cu kani ma a chuah. Cu mah ning bak ahcun khuapi lu ah CDF support case kan ti lai cu ruangah an tlaimi pahnih um ru he um rih hoi. Cun atu ni 28 zan ah khan August thla ni 28 zan ah khan zan te khan Fantalan khua cu si ṭhiamṭhiam pali an tlai chih an tlai chap. Mah cucu CDF Mara sporting case a si ko lai cu suhoi. Le atu an tlaimi cu Kulahala in kan theimi cu a si maw si lo ti ka thei lo. Fakpi in an tuk an den le ṭha sasai in ruang ah nei kho lo ti zong kan theih. Ne maka cu biadik si maw si lo ti cu kan hlathlai rih mi si le mu fiang rih lo mi si. Le mah bantuk in cun an tlaih i atu khan nanmah nan tlaihmi zong um maw ti kha a si caah khan kan tlaihmi um. Le kannih cu a case a te chia lomi case um lomi kha cu kan tlaih lo. Le case a um i pakhat kanmah sime pin battleground chung i lungcho i a ṭha lo ruangah si aya lungcho i aya kan ṭhimi zong um. Mate kha cun aho paoh nih an thei ko lai international law zong in khumpiu mi si. Le kan ṭhimi zong um. Le atu kan ni kan tlaimi kan ṭhimi hi ṭekha kan tlaimi cu kan kap lio i kan tlaimi cu pahnih an um. Cun pitu cu ko ne seh pitu si ko nain khin zei kan ti lai a case ummi le lungthui aya kan theimi pali in an um timi kha chim ta ka duh. Case um lo cu kan tlai lo. Kanmah CDF Mara policy in cun ralkap nih palik te ko ne si nih matingka in case um in an van tlaih van tlaih in ma hnu in TIE lei in mu Mara Council TIE thana lei in an van hluai a ka cun kho chung na rang kho chung in sele nai tuin hluai a me timi khi um an van hluai hnu ka cun tha ten anmah te khan khui yau kha kan pek international law kha zohchun mu le tha tein an um timi kha TIO hin TI TI sign lio an si timi kha kan chim ta kan chim ta ka duh ma kha te khan he pehtlai in cun se ka lawm.